Örnek 3. Sorumuzu okuyoruz ve önemli parametreleri not alıyoruz. 10 kW 120 voltluk doğru akım seri jeneratörünün. Demek ki doğru akım seri jeneratörü var. Alma gücü terminal 10 kW. Terminal gerilimi ise alma değeri yine 120 volt. Bunlar etiket değerleri. Jeneratör dediği için buradaki nominal güç elektriksel çıkış gücü. Motor olsaydı mildeki çıkış gücü olacaktı. Bunun yerini ayırmak önemli. Bunun yanında seri alan sargısı RS 0.05 ohm olarak verilmiş. Bu da makinenin bir sabiti. Ve bundan sonra sorulan sorularımıza bakalım. A. Alma gerilim ve akımında indüklenen endüvi EMK 132 volt ise endüvi direncini bulunuz. Nominal şartlar var. Alma şartları nominal uç gerilimi var. Nominal uç gerilimi ve nominal alma gerilim ve akımında. Hocam bu seri sargı direnci içinde endüvi sargı direnci de yok mu? Zaten onu soruyorum. V nominal, I nominal varken alma gerilim ve akımında endüklenen EMK, EA aynı zamanda EA 132 volt iken endüvi direncini bulunuz. Böyle bir durumda RA nedir diye soruluyor. Bak senin sorduğun şeyi soruyor. RA'yı soruyor. Hemen buradan başlayalım çözmeye. RA bir kere eşdeğer devrenin içinde gelecek. Şuradan RA'nın yerini tespit edelim. EA fırçalar. Seri motordu, seri jeneratördü. Seri jeneratör burada çok kullanılan bir jeneratör değildir, onu söyleyeyim. Bu sadece bir örnek. Burada terminal gerilimi var. Seri sargının direnci vermiş 0,05 ohm. Kendisi RS. Burada RA var bilinmiyor ve soruluyor. EA şu anda şu çalışma noktası için 132 volt. I nominal var diyor. I nominal kaçmış? Vermişti soruda galiba. Vermemiş. Vermemiş. Biz bulacağız. Bu bir jeneratör. Demek ki burada bir yük var. Şurada bir yük var. Ve yüke şu anda I nominal akımını aktarıyor. Bu I nominal akımı aynı zamanda IA'ya eşit gördüğünüz gibi. Aynı zamanda IP'ye de eşit. Seri makine olduğu için hepsi birbirine eşit. Yük akımı, field akımı ve armatür akımı hepsi birbirine eşit. Evet. Gerilimi biliyoruz. O var 120 volt. Şurası 120 volt. Çıkış gücü var. O zaman akımı bulmak buradan son derece kolay. Akımı bulmak hemen başlayalım. P bölü V eşittir I denkleminde özelleştirme yapıyorum. P nominal, V nominal, IA'nın nominal değeri gelecektir. Hemen yerine koyuyorum. 10 kW'lık makine, gerilim 120 volt terminal gerilimi. Dolayısıyla yükü aktaran akım ya da endüviden geçen akım, field sargısı akımı buradan 83.33 amper olarak bulunur. Evet, şunu da bulduk. Şimdi artık yapabileceğimiz şey RA'yı aradığımız için RA'nın içinde bulunduğu denklem buradaki çevre denklemidir. Hemen şu Kirchhoff çevresi boyunca Kirchhoff'un gerilimler yasasını uygulayalım. Endüklenen gerilim eşittir devre üzerindeki gerilim düşürlerin toplamına. IA kere RA birinci eleman. İkinci eleman IA kere RS.
Yani şuraya parantez yapabilirim. RS artı V terminal gerilimi. Hepsini yerine yazayım. Yani bildiklerimi kontrol edeyim. A'yı biliyor muyum? Biliyorum. 132 volt. Tamam. 132 volt eşittir. I'yı biliyor muyum? Biliyorum. 83.33. RA'yı bilmiyorum. Sorulan şey o. Artı RS 0.05 biliniyor. Artı 120 volt terminal gerilimi. Burada RA artık kolayca çekilebilir. Tek bilinmeyen var. RA eşittir 0.094 ohm. Evet. Birinci soruyu çözdük. İkinci soruya bakalım. B şıkkı. Okuyorum. Jeneratör nominal uç geriliminde ve nominal yükün %60'ı oranında yüklü iken üretilen EMK'ya buluyoruz. Şuraya not alalım. Bu da yine öğrencinin karıştırdığı bir şey. Diyor ki nominal uç geriliminde yani terminal gerilimi 120 volt. Bu B şıkkında. Fakat I diyor bir önceki I'nın %60'ı kadar diyor. Nominal akımın %60'ı kadar olacak diyor. Bu durumda EA'yı buluruz diyor. Bu ve bu varken EA'yı buluruz. Arkadaşlar bunu transformatörde daha önce hatırlıyoruz. Yüklenme oranı diye bir şey vardı. Alfa yüklenme oranı. Yüklenme oranı. Elmak 1'de. I alfa yükünde akım. Alfa çarpı I nominaldi. Hatırlayın. Nominal akım %50'si. %50 yüklenmedeki akım. Yani bir makine %50 yükleniyor diyorsanız bu akımın %50, nominal akımın %50'si olduğunu diyeceksiniz. Burada da akım üzerinden konuşmak gerekiyor. Belki daha karmaşık hale de getirilebilir ama bu kadar söylemiş olayım. Çünkü böyle yaptığınızda şunu da söyleyebilirim hemen. P nominal neydi? V nominal çarpı I nominal diyor. Alfa ile çarpmak demek. Burada P alfa. Yani alfa 0,5'tir mesela. %50 yüklenmeyse %50 yükteki güç demektir. Bu da bakın nereye geliyor? V nominal çarpı alfa I nominale geliyor. Yani akımın %50'sine geliyor. Dolayısıyla adamın bir tanesi burada V ne de değişiyor falan diyorsa kafaya daha karışabilir ama karıştırmayın. Standart anlatım budur. Yani yüklenme oranı deyince akımın nominal akıma göre yüzdesinden söz edilir. Şurayı sileyim açıklamadan sonra. Ama silmeyeyim. Gücü alsak aynısı çıkar mı? Çıktı, aldım işte. Aynısı. Mesela orada akımla çarptı direkt. İşte bakın. Burada da aynı. Sadece gerilimin nominalde kalma garantisi olması gerekiyor. Yoksa bunu yazmak zor olur ama dediğim gibi bir şey sadece ben anlatmıyorum. Yani bu standart bir yaklaşım. Alfa deyince alfa akımın yüzdesini veriyor. Evet. Bunu nasıl çözeriz? Bir kere akımın yeni değerini biliyoruz. Gerilimi biliyoruz. Dirençleri de az önce bulduk. O zaman hemen Kirchhoff çevresini çalıştırdık. Yani B şıkkı için şu denklemden EA sorulan şey zaten EA değil mi? Evet EA. O zaman o biliniyor. A ne olacak? Az öncekinin 0,6 keresi olacak. 0,6 kere A nominal. İşte o da burada 83.33 çarpı RA artı RS. Şurası RS idi. RA'mız 0,094
artı RS 0.05 terminal gerilimi 120 volt, nominal 120. Bakın her şey biliniyor. Bir tek EA'yı çekmiş oluyoruz. EA'nın böyle bir durumda değeri 122 volt oluyor. Evet. Hocam akımı düşürmemiş miydik? Değişikliğinden. İşleme düşürdüm. Şurada değiştirdim ben. %60'ı. Nominal akımın %60'ı. Tamam. İşte 0.6'dan çarparak düşürdüm. Şey yapıyor ama 127 çıkıyor. Ben hesapladım da 127.2 çıkıyor. Sen şimdi paralelde hesap yaptın değil mi? Hı. Tamam. Olabilir. İşlem hatası olmuş olabilir. Kaç dedi? 127.2. 127.2. 127.2 volt. Tamam. Düzeltiyoruz. C şıkkını çözüyoruz. C 131 volt endüvi EMK'sı ile EA eşittir 131 volt. 8 kW güç ürettiğini kabul ederek aynı anda güç ürettiği diyor. Burada bir ilişki var. Güç ürettiği. Güç ürettiği. Jeneratör bu zaten. PA eşittir 8 kW. Güç ürettiği. Bu endüklenen güç. Üretiyor. Bunu yüke verecek. Yukarıda yüklerden bahsediyoruz daha önceki sorularda. Terminal gerilimli buluruz. Bu şartlarda V nedir? Şimdi bakın P'nin bazı arkadaşlar karıştırabilirler. Hocam bu çıkış gücü diyebilirler. P eşittir V çarpı I ya. Zaten sorulan şey V. V'yi bilinmiyor. P'yi biliyoruz. Bu biliniyor. Bu bilinmiyor, bu da biliniyor. Dolayısıyla sorunun PA olması birazcık buraya da itiyor sizi. PA'ya gelelim. PA nedir? EA çarpı IA'dır. EA çarpı IA. EA'yı vermiş mi adam? Vermiş. O zaman IA'yı hemen bulduk. IA eşittir PA bölü EA. O da eşittir 8000 watt bölü EA 131 volt. Eşittir kaç çıkıyor? Ahmet? 61.08 bölüm hocam. Tekrar edelim. 61 amper çıkıyor. O zaman artık gerisi kolay. 61.08. Terminal gerilimini soruyor. Terminal gerilimini soruyor. Bu seri jeneratör, tekrardan hatırlayalım. Seri jeneratör denklemini EA eşittir IA kere RA artı RS artı V idi. Burada terminal gerilimi soruluyor. Bu biliniyor. Bu bulunması lazım. EA'yı vermiş 131 volt. Hemen giriyorum. IA az önce bulduk. 61.08. RA 0,094 idi. Yine soruda sorulmuş ve bulmuş idik. RS etikette verilmişti. Soruda verilmişti. 0,050 artı bilinmeyen şey voltaj. Terminal gerilimi. Buradan V kolayca çekilir ve Ahmet 122.2. 122.2 volt. Şimdi bakıyorum bir basit sağlama. Sağ tarafa cereyan satabilmek için sol tarafın büyük olması lazım. Yani EA'nın bundan büyük olması lazım. Evet, büyük. Bir doğru yoldayım. En azından onu test edelim. EA büyük olacak ki jeneratörden akım büyüke doğru gitsin. Evet. Terminal gerilimi bulmuş olduk. C şıkkını da çözdük.